Sinong bata na ni Mayor Antonio Tony Mariano iti maipagpadanon kanya na nga adda iti may sa personalidad at taga Marcos Ilocos Norte ano mangambak wenno adda iti agbalin nga pwesto na iti gobyerno gagayem kaabsat iti ili ti Marcos Ilocos Norte ket labanan na iti korupsyon. Ada nga rin na ipadamag kanyak data po nga ada kan no, mga warwaras di Hawaii, State of Hawaii, no kaniso dati makarwar, akit labanan da kanti korupsyon, apo naglaing da. Tigito nga mga bagbagat ti mga laban ti korupsyon apo, isod ang daw-dawat ti 2%, kada 5% kada giti kontraktor. Nga hindi pala kiniwarwaragawag ti kinti nga digito nga tao agdaw-daw dati 2% sa 5% sa di baga nga so that no maelektaran da nga official iti Ilia Marcos kasi so da iti manglaban ti pulon iti kalakit da kay ti mga dalanapo no talaga dagita nga pupud no kinabayag da mga nagtorturay dagito yun adakat na pa na patangsit da kadi previous nga panagtorturay da kaawam. So nga kada kayo nga kailan iti Eli Marcos da kayo iti mga observe no dagita nga ibagbaga dayto nga tao ket agpaypay suno sa. Sir, ado digiti na pananay di Hawaiian akit di jaman ti damag nga kaslano dati agdadati partida kas diyan ti bagbagana no dati makainom. Nga pirpirjin na pa'y takalaban na kanon nga awang kan pa'y muna. Dahito nga tao po, tugaw kami, digitipada na nga konseho, kiti bagbaga na nga ti utak da, adayan ti dapan na, nga kita nyo man ano ada nararamid na. Tila nararamid, amo ka na ikuha na, kaya dito panagpiasta ti, panagpiastan sa ti Ilia Marcos, tinaordinan, sana ti bakit ti manong ataw panagturturay na. Sir, any message kadigiti kalugaran tayo at taga Marcos na iso nagitagna na iti Hawaii? Alakit di nga rin tingunakon nga digiti kailyak alakang makita da mat awamat ti aramidek mat amin nga kabalak ngam no di tao nga mang ibagbaga nga iso mga laban ti korupsyon akit kaslada dati panang ipagarup ko ang ano di ti bagbaga na da pala korupsyon tata. Ada korupsyon ata iso na nga road. Ti daw ti 2% kada 5%. Okay, sir. Baka sito ba nagdawat ti Hawaii sa ti pondonan. Akit data diya ka mo iso nga tigi ba. Kukwak kada kiti kakailyaming taga Marcos dito State of Hawaii nga kitanda po na nalay sanda nga ano data nga tao kiti nga dagiti bagbagana nga mapanang perperdi iti kalaban na kintinugbuto biyang ta akit dakay ti mga nalay sa napo no ko apay nga hangko nga kadwa no talaga matino kuma apay nga hangko nga kadwa yung kapotado dagiti mading araramid na isong intal si kuida. Madi mabaling ilaganan tayo sa Amnop, diyan na amuto tao latan no sa sinuto ito kuya kinamuyo mo na po taga nga media no sa sinuto dahito kininya warwar gawag yung muti din nga dagito ka agdaw-daw at dati 2% at saka 5% idi pala nabit nga tempo dito yung administration.